まあ、やっぱり暑いんですよね。今日はね。いやー、わかんないです。北海道最近暑いの。僕よりも。先生、2階でエアコンついてるんですか？ないです。その中で寝てんの？はい。じゃあ丈夫ですね。丈夫。すごいね。滝沢のね、山からごちそうしてくれる。まあね、夕方は。風はあ、こんにちは。暑かったでしょう。なんかごめんなさい。じゃあありがとうございます。すみません。Good afternoon. Good afternoon. Welcome to our English service. Today is too hot day. Thank you for coming. Please relax in cool room. Before service, we would like to pray for this service blessing and shortly. じゃあ皆さん、それぞれこの礼拝のためにいただく。
Father, we give glory, praise to your holy name. あなたの名前が高く上げられるようにと今も本当に管理をしましたけれど、本当にこの高いところにおられなさったんですけれど、私たちの声がそこに届きますように。
and as we just sang this song, we exalt your name, and you said it on high, so high, but may our praise reach to you today. そしてあなたが一人子、イエス・キリストを私たちのもとに使わせてくださり、また、聖霊様を今使わせてくださっていることをありがとうございます。Thank you for sending your son Jesus into this world for us, and also for sending the Holy Spirit and he's with us here today. 聖霊様は私たちのこの教会でもっともっと自由に動き回って、また皆さんをなしてくださいますようにしてください。We ask that the Holy Spirit will more freely among us, wisely among us, and do your will and to do your work today. Yes, pray. 私たちの傷ついたところ、また主人公なところ、また弱いところ、そのところに聖霊様が豊かに働いてくださり、本当に聖霊にある喜び、きっと平安と喜びがこのところを包みますように。We pray that the Holy Spirit will help us in our hearts, with our hearts, and that if there is any thoughts to be corrected or healed, please do your work, and that your work be done through us. またインターネットを通してもっともっと皆さんが、兄弟姉妹がイエス様を感じ、また聖霊様を感じ、父なる神様を感じ、その中であなたを心を込めて礼拝することができますように導いてください。Through this internet, the people, brothers and sisters, may be able to really join the service and come more and more closer to you. このところから使わされたフィリピン、オーストラリアの働き、今日も覚えてください。Please remember the work being done by our missionaries in London, in the Philippines. それぞれにの戦いがあり、またお祈りの課題も出されております。They have their own battles to fight, and we have received their prayer requests. 本当にそのような本当に関係を与えてくださっていること、良き関係を与えてくださっていることを感謝いたします。Thank you that we have such a special relationship with the church and with the missionaries there. 本当に教会を通しての本当に恵みがこの本当に宣教師たちの働きに豊かに臨みますように。That you would bless and work through the ministry and the brothers and sisters there. またその祈りの答えを主がダイレクトに与えてくださいますようにお願いします。So give all the request of answer to our prayer. 世界中、日本中に本当にその使わされていた兄弟姉妹たちがここで本当にあなたの偉大な働きのお手伝いができますように彼らを一人一人を導いてください。Pray that the brothers and sisters around the world, they are being placed in their own places. They will also be used and led by you. 今日語られる大頭や御言葉を主が導いてください。Please bless the message and testimony that's about to be shared here today. またに期待してイエス様の名前によってお祈りします。We look to you and give this over to you in Jesus' name. Amen. Amen.
ハレルヤ。Hallelujah. ハレルヤ。 Hallelujah. ハレルヤ。 Hallelujah. ハレルヤ。 Hallelujah. ハレルヤ。主を褒めたたえたいと思います。 Let's praise the name of the Lord. 手を叩いて、主を褒めたたえましょ Clap our hands. う。手を挙げて、主を褒めたたえましょ Let's raise our hands and praise the Lord. う。素晴らしい、素晴らしい、素晴らしい午後の英語礼拝。 We have now a wonderful, wonderful time of this annual service today. 下山兄弟も来られたので、さらに私の喜びは爆発しているわけです。 And especially Brother Morioka is with us today, and my joy has ever increased, and we're so excited. 別に兄弟がもし来ないとしても喜んだでしょう。 Even if he had not showed up, still I would be rejoicing in the Lord. So, でも来たということは何十倍、100倍ぐらいの喜びになっているわけです。 but when he shows up, and then my joy will be 100 times as big as much as that it was, should be. 一匹の羊が探し当てられた時の喜び、天における喜び、すごいでしょう。 And the joy that when one lost sheep is found, and that the joy in heaven is said much greater. あなたが、インターネットのあなたが、イエス様に立ち返った時、どれほど天に喜びがあったのか、おそらくあなたは知らないんじゃないか。 And you who are watching this and joining this service through the internet, you will not know, may not know that how much the joy was caused in heaven when you turn back to Jesus. イエス・キリストは、たった一匹の羊、あなたのために天から下り、十字架にかかっているわけ。 Jesus has came down to this earth just for you, for your soul, one soul to be saved. He came down from heaven. イエス様の十字架の家に、血潮の家に、何十億、何百億か知りません、多くの人が神様に立ち返ったわけです。 And because Jesus came down and gave his life to us, mankind, that I don't know how many tens of hundreds of billions of people must have been saved. だからといって、あなたの一人の存在は何百億の一分というのとは計算が違う。 But even you saw one soul, it's not that one of all the hundreds of billions of people. 世界中の教会、お隣の国にあるようですけど、そこの主任牧師、一人の人が来ないと、昼のご飯、ちっとも美味しくないらしいんです。 Our neighboring country has the biggest church in the world, and that the senior pastor was saying that when one soul missing, and that his lunch does not taste any good. 何十万人の兄弟姉妹の一人が礼拝に来なかったというのが頭にあって、ご飯が美味しくないらしい。 So his church has this membership of hundred thousand people. Yet when he learns someone has missed church, then that his lunch that afternoon does not taste any good. 何も韓国の世界一の教会の牧師だけではない。 And it is not only with this the biggest church in the world, the pastor of this biggest church in the world in Korea. 私の東京の母教会の牧師さんもそれと似たり寄ったり。 In my home church in Tokyo, my senior pastor was like that, similar to that. 献身者だった私がある集会で
誰か兄弟、姉妹来ないと、牧師に言われた。So when I used to be an assistant pastor trainee of the church, when someone did not show up and the senior pastor would tell me this, to do this. どうして兄弟、今日来なかったんだ。案内したのか。He would ask me, why did that brother not show up? Did you invite him? 電話かけなさい。Call him right now. 訪問しなさい。Or visit him. 私も信者だった時ね、埼玉県のね、総会でまでいたんですよ。When I was still just being a member of the church, one of the members, I used to live in the Soka city in Saitama. その時私ね、すごい信仰が燃えてたんです。Those days, I was like fiery in my faith. ダンボール会社の仕事で疲れ果ててね、その日曜日ね、なんだか知らんから行かなかったんです。But one day, I was so tired from working so hard at this company I used to work for, and that I just somehow missed the church. 夜になってね、三河島から総会までね、だいたい1時間かかるでしょ。副牧師がね、M 牧師がね、私のね、アパートを訪ねてきた。And in that early in the evening, this Pastor M, assistant pastor of the church, came all the way from their home church, 1 hour away from Saitama prefecture, but 1 hour of train. 4畳半の私のアパートのね、しばらく1時間ぐらいいてね、それで帰ってきた。He came to my really small apartment place and he stayed with me for 1 hour or so and went home. 私実はね、この副牧師さんによってね、今日があるんじゃないかなと思ってる。And I am thinking that because I owe so much to this assistant pastor, that's why I'm here today. 日曜日の夜の伝道会の後、副牧師が一人の兄弟のためにね、出席しないからってね、訪ねてきた。Because this assistant pastor would come all the way from church, 1 hour, taking 1 hour to visit me who has just missed the church on that day after the evening service. あなたもね、そういうことをね、経験したことあるんじゃないですか？ Haven't you ever experienced something like this before? 一匹の羊のために、神様がどれぐらいの思いを持ってね、副牧師を派遣するのか。So just for one lost soul or sheep, God used one worker to send and to deal with. Isn't that amazing? なんで私がね、この神道や仏教の世界からね、イエス・キリストを信じるようになったか、それはね、もう一言、イエス様の愛なんです。The reason why I was able to totally let go of the religion and the teachings of the Buddhism and Shintoism is that, and choose to be Christian is that because of love of Jesus. イエス様の愛というよりもね、キリスト様のね、十字架です。Or rather, I should say, it's the cross because of the cross of Jesus Christ. 日本人の 99% がね、イエス様を信じてね、毎日ね、平和の中に生きてるっていうのはね、本当にね、どういうことなのかなと考えちゃう。99% of Japanese people not knowing Jesus, and I just wonder what this situation is like this. はい。その理由はね、毎日の生活がね、
物質生活がね、守られてるから。That's because of the material things being met, the needs being met in their daily life. けど私ね、30キロぐらい離れたね、町までね、うちのこの、地方役野球チームのね、応援に出かけた。This morning, earlier this morning, I went out and drove 30 kilometers to cheer up this baseball team game for the boys baseball team. うちのペットのね、ジュリ君を連れて、チームでのペットを連れて、7時半に出て、9時40分か50分に帰ってきた。So leaving 7:30 or so here, and then came back 9:20 or 40. So there's the dog. 試合やってやるよってね、運ばれる。To try to encourage them to play hard. お父さんお母さんたちもね、10人ぐらいがね、来て応援してました。And their children's, parents were with them. 小中学校私ね、実は野球やってたからね、今があるんです。And because you could play baseball in the elementary school and junior high school, and today I'm still kind of involved in it. 今日ね、名古屋橋のね、相撲のね、15日目なんです。白鵬とね、照ノ富士がね、14勝ずつ激突だ。Today is the last day of this small wrestling bout, and that's the final day, and the grand champion, grand small wrestler Hakpo, and the second one, Fuji, are going to have this fierce battle today. 野球と相撲とね、もう一つね、私がね、絶対負けないぞっていうのはね、スイング。So I used to be involved in this small wrestling thing and baseball thing, and one more thing I can compete with someone else is the swimming. 中高時代の私のそれ考え方ですよ。That's the way of my thinking from my high school age. もう私の友達たちもね、やっぱり野球やってね、頭が良かったりね、賢かったり、スポーツも素晴らしかったりね、ライバルがたくさんいた。And there are many friends, rivals that you play baseball or some kind of sport and also good with studying. 私毎日のようにね、同級生、同窓生、実際に祈ってますよ、陰ながら。Well, I've been praying. This is my daily thing to pray for friends from all time. 同級生でね、ふるさとでね、K君がね、唯一の救われた器なの。K君。Among all the friends from home, this brother K is the only one who was brought to the salvation and being baptized. まあ、実名言っていいんじゃないかと思うので言うんだけどね、国母義通区、20歳、日立県議、北海道の工場長になったこの兄弟。Maybe after I can mention his name, Kokubo Yosutsu, who used to work for 工場長。as the chief director of the factory of Hitachi. 日立県議なの。大企業。It's a big company. 東大やいろんな卒がいる中で彼、金沢工業大学出身。Many workers went to Tokyo University or like really big
great university, and he went to Canada College of Technology, University of Technology. 奥さんに連れられてね、教会行って、そして信仰を持って。He was one time taken to church and had this faith in Christ one day. ドクターさん、金沢のね、女性に連れられて、教会行って救われた。So my friend was taken to church by this woman who lived in Kanazawa. なんとか今週ね、カナダのお友達にね、伝道してね、教会連れてってほしい。I want you to also lead your friend in Kanazawa to Christ or to church. 今話してるのはね、この今日のね、メインプリーチャーのね、ドクター坂本のね、このね、紹介のためにこういうこと喋ってる。The reason why I'm speaking all this is that to be our introductory greeting of our main messenger for today, Brother Dr. Sakamoto. 兄弟は20年間、開業医スタートして20年間、そしてイスラエルから、エジプトから、イランから、シリアから、レバノンから、ローマから、ギリシャからってね、ずっとね、信仰の訪問をしていらっしゃる。His brother has started his own clinic and it's been 20 years. And that along the way he also visited Israel, Egypt, and Iran and other Middle East countries, and like he's been doing this by faith. 今日もね、それを今からやってください。And so today he will be sharing with us his story of experience of visiting all the places. 兄弟ね、記憶力がやっぱり冴えてる。He has such good memory, remembering all that he went through and visited. ということで、イエス様が一人の人をね、どうするかということをね、証ししていただく。And I want you to listen to what Jesus will do for one soul. イエス様は何をお祈りします。We pray this in Jesus' name. アメン。ドクター坂本です。So, please welcome Brother Dr. Sakamoto. アッサラムアライクム。Good afternoon. Peace be with you. Blessing be with you. 海外に行った足跡を話してくれている、ベニヤミン先生のリクエストでした。In responding to the request of Pastor Benjamin, that I will share all the experiences that I visited different Middle East countries and around the area. この前は2回目にシリアに行った時に話したんでしたけどね。Last time, I spoke with you about this, my second trip to Iran and Egypt in year 2007. エジプトの次は、
春はどこにも行かなかったんですかね。いや、違いますね。またイランに行ったんですね。I was trying to remember where I visited next after visiting Egypt, and I believe that was Iran. 2008年ですか？ The year 2008. この時は、メインの観光場所を見ました。At this time, the time I visited the main spots of this like sightseeing or like visiting places. 成田から、この時はエアカタールですかね。From Narita, I believe I took Air Qatar それで、ドーハに着いて、and arrived in Doha. で、ドーハの、違いますね。フィリピンさんじゃないの？ドーハではなくて、エミレーツで、ドバイに行ったんですね。Not Air Qatar, but it took Emirates and arrived first in Dubai. で、ドバイからエミレーツで、From Dubai, Tehran. by Emirates and flew to Tehran. で、テヘランで、すごく綺麗な若い女のガイドさんに会いました。And in Tehran, I was introduced to this very beautiful young woman guide. ミルザイと言います。Her name was Muzai. ミルザイは、こんなもので、不安じゃないですかって聞くんですけど、そんなことはありませんと答えました。She said, don't you feel uncomfortable having a woman as a guide, a woman like me as a guide? And so I said, no, I'm just fine. 飛行機で、その日はテヘランに一泊したんですね。That day, I stayed in Tehran for one night. で、次の日、シーラーズという町へ飛行機で行きました。And then next day, took a flight to Shiraz, to the city of Shiraz. シーラーズはバラの町と言われています。Shiraz has been called the city of rose. で、あまり大きくない町ですが、とても綺麗なところでした。It was not a very big city, but very beautiful. で、シーラーズでは、市内の観光はまず後にして、近くのペルセポリスに行きました。So before trying to visit the main downtown city, we went to Persepolis. ペルセポリスは、大王ですね。イスラエルに聞かせていいって言った。クロス大王が作った
きい遺跡です。Persepolis is a huge historic site that this King Cyrus ordered to build Cross. ordered some buildings there. で、 Still some remains left. レリーフが Relief. すごくたくさんあります。And there are many reliefs you could still see. あと、石で作った、動物の顔とか、そういうのがついた高い塔がいくつかありました。And there are some relief walls or made of stones and also towers with the carvings of different animals. 天気が良くて、とても暑かったんです。The weather was really clear, great, and very sunny and hot. そこを、ガイドさんはよく覚えているんですけど、みんなに、流暢な日本語で、案内してくれました。And this guide remembered so many things, and also with such fluent Japanese guided me to different areas of that city. まあ、その辺まではかなりよそよそしかったんですけど、だんだん馴染んでくると、いろいろ面白いこともたくさん教えてくれるようになりました。And at first, she was rather being like formal and being nice to me, but gradually we were becoming casual, and she would tell me some jokes and also teach me interesting, funny things. ペルセポリスは、日本語訳ユネスコの世界遺産です。Persepolis is one of the World Heritage. 何回か話しますと、中東の3つの B と呼ばれている、世界遺産の一つです。And I have told you before that this place is one of the three greatest World Heritage in this Middle East. 東からペルセポリス。And from east, they call three east, and one from east, Persepolis. それから、シリアのパルミラです。And then next one is in Palmyra in Syria. で、3つ目が、レバノンのパンペックです。And third one is Baalbek in Lebanon. で、私が最後に行ったのはペルセポリスということになります。And so the last place I visited was this Persepolis. で、ペルセポリスから、シーラーズの市内に戻りました。And from this Persepolis, we went back to this main city, downtown of Shiraz. 道路がすごく混んでいて、なぜかというと、その時はイランの大統領選挙があって、で、それに実行している最近候補のアフマディ・ネジャードが、シーラズに来てるからという感じでした。That time, the traffic was really jammed, and that was because it was during the election time, and Ahmadinejad was the rival to the present president at that time.
ホテルで、ホテルじゃないや、レストランで、昼食を取りました。That candidate who was there in the city and the traffic was really busy, and then had a lunch in a hotel there. で、次はシーラスの市内観光。And then we went around the downtown Silas. いろいろ行きましたが、その中で一番美しかったのはナシルブルモスクです。And there are many interesting spots, but among them, this mosque, Nasrul Mosque, was really interesting. そこの中は、ステンドグラスから差し込む光が絨毯の上に、当たって、特に朝はものすごく綺麗ですので、朝でなくてもちょっとこの世の中に思えないぐらい華やかな、色彩美でした。This mosque has this stained glass, and when you go inside and in the morning, the sunlight through the stained glass is beautiful, or not only in the morning, but even later in the afternoon, the sun comes through the stained glass to really look like a heavenly spot. それはとても印象的だったので、お話ししましたけれども、It was so impressive, so I'm just telling you this. シーラスからイスパハンに行きました。From Silas, then we went to Isfahan. イスパハンはイランに行ったら絶対一度は行けと言われている、美しい街です。Isfahan is really the greatest place that when you go visit Iran, and you should definitely go visit. People tell you. とても広い街でしたけれども、主に、世界遺産になっている今の広場にいました。And the city is really big, and in the city, especially this place, Imam Park, or this opening area, is really huge and great. And I stayed most of the time there. そこは、とても広い横長の広場で、それを、中に通路がある、お店や、建物が、市場や建物が、ぐるりと四角く囲ってつながっているというところです。And that place has this rectangular like shape of building, and in that place, different markets were being placed, and people walk through. その一角に、モアモスクがあります。And at one of the corners of this place, they have Imam Mosque. これも、それ自体が世界遺産で、青と白のタイルで、屋根は鍾乳洞の形をした、無数の垂れた突起があって、で、非常に美しい色をしています。And this mosque itself is also a World Heritage, and they have this special shapes of roof,
and like beautiful place. Like, funny shapes of milky stone hanging. それで、その中へ行くと、945の建物が売り回ってて、で、その建築の仕方をとても個性的なと思ってました。And they have this corner 45 degrees. Suddenly you have to turn to the corner, and that is a very unique shape or style of the building. ロマーブというのは、一番いや、違います。何で出てこないの？イスラムですね。イスラムの、伝承や、コーランというのはクラーンと言いますけども、クラーンに基づいて、情報というか、命令というか、お触れですね。お触れを出すくらいの高い人のことを言います。Imam means originally it's a person or role to bring out teaching and like guidelines from this Quran, the teaching of this Islam. だから、レバノンやシリアにもいます。So they also have this kind of people in Iran and Lebanon. イランは、最高指導者の人が、In Iran, the top person as the leader of the country should be considered as Imam. Now, Khamenei is the Imam or the top leader of the country. 今の評価をしてからというと、全然時間がなくなっちゃいますので、詳しくは、うちのお店に来た時にでも、写真やビデオをお見いただきたいと思います。Once I will start talking about this Imam place Imam, then time will soon run out. So if you are really interested, please come to my clinic and I can show you all the videos and photos of that. で、イスパハンで一泊して、朝の中華屋さんに行って、見たら、エメラルドグリーンの鳥を描いたすごくアトラクティブな絨毯があったんですね。値段を聞くと35万円だと言うんですね。日本で買うと300万円ぐらいする花なんですけども、睡眠に来たときに買いますと言って、本当にお金がなかったので、その場を後にしました。So stayed
mom, and next day went to this marketplace, selling carpet, and they have this beautiful one with the emerald green color of the bird and on it, and it costed 350,000 yen, and it should be 3 million yen in Japan. And I really wanted to get one, but I said next time I visit I will buy because I didn't have enough money for that time. で、車で、テヘランに向かいました。And we headed toward Tehran by car. 途中、ナタンスという、核開発の施設があるところの道路を通りました。And along the way, we went through this place, Natan, where this atomic nuclear power plant or technology being dealt with. 放射能などが備えちゃって、で、車の中からビデオを撮ろうとすると、撃墜されるからやめろと。So they have a strong, strict guard around the area. And if we try to take photo or video, and then we would be shot by rocket missile. So I was told better not to. 途中、イランではゴムと言ってますけれども、日本語の地図ではゴムと書いてあることが多い、街に寄りました。And on the way there, also we stopped by at this city called Qom. They pronounce it Qom, but we can read Qom. そこは、シリア派の聖地で、ムスリムじゃないと入れない、ところがあって、遠くから写真を撮りました。And it's kind of a sacred place for Islam, and only of Shia sect, and only Muslims could go into the area. So I just took photos from very far. 今度は、私が日本で買ったイスラエルで純木造についての、タペストリーが作られていました。Qom is a place where this tapestry of the 12 tribes of Israel being printed on tapestry, not like woven in with this tapestry that I got. そこから、テヘランに戻りました。And from there we went back to Tehran. テヘランでまだ一泊して、次の日はテヘランのキリスト教クリスチャンの地区に行きました。And there we stayed for one night in Tehran, and again tried to visit the area. And this time we went to the Christian area section. そこでは、例えば、シリアのクリスチャンの町は、現地の人も、ベールをかぶらずに、日本の人でいたんですけども、イランでは、ベール着用でした。
in Syria, women would be taking off the veil, but in Iran, women were still wearing scarves to cover them. で、ある教会に行くと、たくさんの、絵が並んでいて、で、これは何だ、これは何だって、神様が私に聞くと。で、これは何の意味じゃなくて、これは、ヨセフが、ポテパラの妻に抵抗しているところとか、いろんなことを教えてきて、すごく勉強になって感謝されました。So this time we visited the church there, and the guide would ask me about each painting being hung, and I said this is about the story of Naaman bathing in the river, or this is Joseph trying to escape from the wife of Potiphar, and explained about each story, and the guide said, "Oh, I learned so much." で、イランのクリスチャン人口は大体 5% だったというふうに聞きました。From what I've heard, the percentage of Christian people in Iran is 5%. その他の少数派としては、スンニ派の人や、ゾロアスター教の人ですね、がいます。And as minor groups of people, some Sunni, Muslim, and Sunni sect, and Zoroaster, really also people in the Zoroaster religion. で、また、私の大好きな大学には、どっさりある、イランの一定銀行で、地下の宝物庫に行きました。And then again, we went down to this place of the treasury, treasures being stored, and lots of diamonds they also have, and I really love to see diamonds. そこでは、二人もあるようなダイヤモンドが無造作に飾られています。And they were displaying all the 2 feet sizes of diamonds, really rather casually, roughly. あまり近いと、警報があって、イギリスのドアが閉められるということで。But when you come closer to that place, then the alarm will ring and the entrance will be shut. カメラなどは持ち込み禁止になっているので。And you were not allowed to bring in cameras. ガイドブックを買ってくるぐらいしか、お目にかけることはできません。The only way to see is to buy a guidebook from them and to show you. ガイドさんは、ついてなくて一人で、かなりの広さの、博物館みたいになっているところを回ったられていますが、もう2割ほど豪雪があって、すごい代わりに王朝の残した財産なんですけども、本当に栄華を極めたのだなというふうに思いました。宝石。 So the guide did not come with me inside, and it was like a museum,
they have all the treasures from the Palavi era or dynasty, and how much they were so rich and having that for the treasures and gems. Uh, we are able to see. I was able to see. で、上でですね、テヘランからドーハに、ドバイに行き、ドバイで、途中で、空港を出て、ショッピングモールに行きました。So from Tehran, flew on Emirates and to Dubai, and when I have some time there, went out of the airport and went to this shopping mall place. で、香水とか、オイルとか、アラブの国とかですね、そういうのを、買い込みました。So I bought some perfume there, typical perfume, and also Arabic kind of clothes there. で、翌日の、飛行機で、夜、成田に着きました。And got on this flight to Narita airport and the night flight. で、東京に一泊して、新幹線で帰ってきました。So arrived at night time and stayed in the hotel in Tokyo and then came back by express train to Morioka. で、彼女のビザに電子メールを送ったら、すぐローマ字で返事が来ました。And when I arrived in home and sent email to this guy, Mirza, and she immediately replied and in using alphabet. ちょっと私がもう少し短くしようと思ったんですが、長くなっちゃいましたので、次の旅行先の話は、の続きはまた今度にしたいと思います。She replied and using alphabet in Japanese, and that took me so long to tell you about this story. So next time I'll keep on speaking more and we'll close for today. شكرا جزيلا. Okay, thank you very much. Thank you. Oh man, no worries.
Okay, thank you for joining us. Do you have any announcements? We have district meeting in Takizawa. Takizawa is a movie meeting. Glory. ローリーという映画を午後夕方から先立てやるそうです。南北戦争。OK、じゃあ、皆さんで水箱を祈って終わりたいと思います。はい、天のとそうございます。また、オンラインのお茶がお一人一人、また国内、海外にしております。兄弟姉妹を一人一人、リンダさん、アトヤさん、ブルーさん、シュートさん、アメリカの器、また地下教会の器、ヨーロッパの器、アメリカの器たち、デーナさんはじめ、お一人一人覚えてください。オードリー姉妹、カナダの器、ニコラス・アイナさんはじめ、お一人一人覚えてください。ユダ兄弟の上に守り助けを与えてくださいますよう、お願いをいたします。ありがとうございます。どうぞイランの、どうぞ神様、このガイドさん、この器をも豊かにあなたが捉え導いてくださいますよう、お願いいたします。感謝いたします。皆にお願いします。アメン。Thank you very much. いいタイム。はい。フィリピンには研究をフィリピンには大変だって言っていたので研究をしてきました。Thank you very much. 感謝。